Mae bore da i chi i roed fan enw ar arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael bod gyda'n gilydd ar fore Sul i addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Emyr sy'n yn arwen ni. Diolch i Emyr am arwen ni nawr, a os dwi'n mynd am 5 y prynhawn yma. Ni'n cofio am Emyr hefyd, mae'n mynd i'r bala fori ac yna mae'n anerch yn gynhadledd y gwynedogion. Fori, di Mawrth a di Mercher fi'n credu. Ni'n cofio am Emyr a'r holl gwynedogion fydd yn casglu yn y bala yn dymuno bydd Duw yn agos iawn atyn nhw. Mae cyn siarad yn nhw trwy y gair dros y dyddiau nesaf. Ar ôl yr oedfa, cymdeithas pellach gyda'n gilydd trwy gael paned ac yn ymysgol Sul yna am gwarter i 12 i'r plant ag i'r oedolion. Dyle fi sôn y fyr wrth gwrs, mae'r bwrdd wedi osod ar ddiwedd yr oedfa ar gyfer swper yr arglwydd. Yn ystod yr wythnos wedyn, gweithgareddi fel arfer nos Fawrth, mae cwrdd gweithgareddi 8, bwrdd i Mercher, paned y sgwrs, mae hardi 10, nos Iau, cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein, ac yna bore coffi fan hyn am 10 o'r gloch, bore dydd Gwener. Y Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Aron Trehan o Eglwys Pennywell yng Nghyfyrddin yn arwenni yn y bore a'r nos, a bydd Emyr yn Gyfyrddin yn Pennywell yn lle Aron. Dyna casgliad y mis. Fi'n dweud yna, dwi'n cofio ble mae casgliad y mis yn mynd, felly y mudiad Efengylau Cymru. Ni gyd wedi elwa o waith y mudiad dros y blynyddoedd. A diolch am atgoffa fi, mae casgliad y mis yn mynd at waith y mudiad. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti nawr bod ni'n cael dod gyda'n gilydd i'th addoli di. Ni'n diolch ti bod na rhyddid gyda i wneud y peth mwyaf gwerthfawr yma. Yn cael bod fel eglwys yn cael codi ein lleisiad at ti mewn clod a mawl. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydde ti yn amlwg yn ein plith ni heddi. Wrth i ni gael a darllen a gwrando arglwydd neu di siarad â ni. Ni'n diolch i ti bod ti'n nabod pob un ohono ni. Ti'n gwybod yr union air sy'n angen arno ni y bore yma. Ac arglwydd ni'n diolch bod ni'n dod at Dduw sydd yn gallu darparu ar ein cyfer ni. O Dduw, ni'n dod felly'n ddisgwylgar. Yn diolch i ti bod gyda ni waredwr, bugail mawr sydd wedi rhoi ei einioes dros ei ddefed. Arglwydd nid i adfywio ein hyneidiau ni y bore yma trwy dy air di. Gogoneddau dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Yn byddai'r i'r cyfan fod clod y mawl i dy enw mawr di. Amen. Ni'n mynd i barhau i foli Duw trwy ganu efo'n gilydd rhif 40 yn yr atodiad. O lein i'r byd, des ti lawr i'r tywyllwch, goleaist fi, ces i weld harddwch dy berson. A nawr rwy'n darnabod di fel fy ngobaith am ffrind. Dyma fi yn daddoli, dyma fi'n plygu, dyma fi'n dweud mai ti yw fy niw. Ti'n wirioneddol hyfryd yn gyfan gwbl deilwng, oll yn syndod mawr i mi. Ond nawn ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd.
i weddio arglwydd. I ni'n gofyn nawr arna ti roi dy oleuni i ni arglwydd. I agor ein llygyd ni. I weld mwy ohono ti dy hun arglwydd ac i weld ein gilydd ac i weld ein hunan yn gywir yng ngoleuni dy air di. Arglwydd, siarad gyda ni nawr. Am ein bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n troi bore yma at yr Efengyl yn ôl Marc. Pennod 9. Ac ni'n mynd i ddarllen o adnod 38 ymlaen i 50. Chi'n cofio, os o'ch chi yma gyda ni, oedd Iesu wedi bod yn esbonio i'w ddisgyblion am yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe. Fod e'n mynd i ddiodde, fod e'n mynd i gael ei laf. Ac yna oedd y disgyblion ar y ffordd wedi bod yn trafod gyda'i gilydd nid y pethau hynny, nid beth oedd Iesu wedi bod yn siarad am, ond nhw wedi bod yn trafod pa un o nhw oedd y mwyaf, pa un oedd y pwysica. A felly mae Iesu yn mynd i ystyn nhw lawr a mae wedi bod yn siarad gyda nhw'n barod am mawredd a gostyngeidrwydd, y ffordd i ni'n gweld ein hunain ac eraill. A nawr ni'n ailgydio yn yr un sgwrs, yr un drafodaeth yw ac yn mynd i weld ychydig bach mwy am y pwnc yma. Felly, adnod 38 ymlaen. Meddai Ioan wrth Iesu, athro. Gwelsom un yn bwrw allan gythreiliaid yn dy enw di, a buom yn ei wahardd, am nad oedd yn ein dilyn ni. Ond dwedodd Iesu, peidiwch a'i wahardd. Oherwydd ni all neb sy'n gwneud gwirth yn fy enw i, roi drygair i mi yn fuan wedyn. Y sawl nid yw yn ein herbyn, drosom ni y mae. Oherwydd pwy bynnag a rydd gwpaned o ddŵr i chwi yw yfed, o achos eich bod yn perthyn i'r Meseia, yn wir rwy'n dweud wrthych, ni chyll ei wobr. A phwy bynnag sy'n achos cwymp i un o'r rhai bychain hyn sy'n credu yno fi, byddai'n well iddo fod wedi ei daflu i'r môr, a maen melyn mawr yng nghrog am ei oddwf. Os bydd dy law dde yn achos cwymp i ti, tor hi ymaith. Mae'n well i si fynd i mewn i'r bywyd yn anafus, na mynd ar ddwy law gennyt i uffern, i'r tân anniffodadwy. Ac os bydd dy droed yn achos cwymp i ti, tor ef ymaith. Mae'n well i si fynd i mewn i'r bywyd yn glof, na chael dy daflu ar ddau droed gennyt i uffern. Ac os bydd dy lygad yn achos cwymp i ti, tyn ef allan. Mae'n well i ti fynd i mewn i deyrnas Dduw yn un llygeidiog, na chael dy daflu a dau lygad gennyt i uffern, lle nid yw ei prif yn marw, na'r tân yn diffodd. O blegyd fe helltir pob un a thân. Da yw'r halen, ond os paid yr halen a bod yn hallt, a pha beth yr owch flas arno. Byddai'r gennych halen ynoch eich hunain, a byddwch heddychlon tuag at eich gilydd. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori i'r plant. Nawr, os yw'r plant eisiau dod ymlaen, diolch. Iawn, dewch eich lawr. Pawb yma heddiw, lyflu. Iawn, fi'n mynd i sôn am bod yn Gristion.
A mae rhai pobl yn gallu meddwl am bod yn Gristion fel rhywbeth hawdd, lyflu. A mae yn hawdd, a mae yn lyflu. Ond hefyd, mae cyfnodau anodd yn dod. Okay? Mae'n gallu bod yn anodd. Okay? Mae pethau y pobl yn y byd weithiau'n trial tynnu ni i ffwrdd wrth ddiw. Okay? Dwi ddim yn ffordd neis, dwi ddim yn pobl neis, ond mae pobl yn trial tynnu ni i ffwrdd o ddiw. Okay? Maen nhw'n trial dangos pethau gwell i ni. Maen nhw'n trial dangos pethau gwahanol i ni a meddwl, o, mae hwn hefyd yn dda. Iawn? Mae pobl weithiau'n trial tynnu ni i ffwrdd o ddiw. A maen nhw'n gelynion i ddiw. Yeah? Maen nhw'n gwrthwynebu Duw. Okay? Ond ni, os ydyn ni'n Gristion, ni eisiau canolbwyntio ar Duw yn benodol. Okay? A ni newydd clywed, mae Duw, mae Iesu Grist yn yr bit ni newydd darllen, yn sôn am plant hefyd. A mae'n dweud, os oes unrhyw un yn trial dwyn y plant yma wrtho fi, a rhai sy'n credu yn lo fi, mae rhaid i chi watcha mas. Achos mae Duw yn bwerus, yn dydi? Iawn? Mae Duw yn gwarchod ni. A chi'n gwybod beth, ni hefyd, ein hun, yn gallu tynnu ein hun i ffwrdd o Dduw. Weithiau, ni'n gweld rhywbeth a ni'n meddwl, o, mae hwnna'n neis, a ni'n cerdded i ffwrdd o Dduw weithiau. Ni angen canolbwyntio ar Duw. Okay? Ond mae yna dau beth sydd yn helpu ni. Dau beth mawr. Okay? Yr un gyntaf yw mae Crist yn amddiffyn ni. Fel ni newydd clywed fanna, oedd Iesu yn sôn am y plant. A os oedd rhywun yn trial dwyn y plant, yn cymryd y plant i ffwrdd o fe, oedd e'n rhoi cosb i'r person arall. Mae Iesu Grist a Duw fel bodyguard i ni. Pwy yn y capel fan hyn byddwch chi'n hoffi fel bodyguard i chi? Pwy byddwch chi'n dewis? Chi'n gwybod? Ond fi'n gobeithio byddwch chi'n dewis dad. A byddwch fi probably'n dewis dad Sosefo hefyd, achos mae'n bliss mod cryf iawn. Fi'n tynnu fe fel bodyguard fi. Ond mae Duw yn bodyguard gwell na Polw. Mae Duw yn bodyguard gwell na unrhyw un. Sorry, Sosefo. Iawn? Mae Duw yn bodyguard gorau chi'n gallu cael. Mae yna ail beth sy'n helpu ni o'n hun. Mae Crist yn dweud, mae Duw yn dweud, fe sy'n dal arno ni. So os ydyn ni'n gweld rhywbeth neis a trial cerdded i ffwrdd, mae Duw yn dal arno ni. Els, del yma. Os ti ddim yn meidio. Fi eisiau ti trial mynd nôl at mam. Go! Ti'n gallu gwneud yn well na hwnna? Even os ti eisiau, bydde fi'n dal ti fan hyn. Na adael ti fynd, pai pwy. Ond mae Duw ddim yn gadael ni fynd. Mae Duw yn dal arno ni mor gryf a mae'n gallu. Hyd yn oed os ni'n gweld rhywbeth a eisiau mynd i ffwrdd, mae Duw wedi dweud, unwaith chi gyda fi, fi'n dal arno chi. Mae'n caru ni, mae'n concernau drosto ni mor bwerus. Okay? A mae hwnna'n dau peth amazing. Bod pethau yn gallu tynnu ni i ffwrdd y Duw, a Duw yn dal arno ni. A bod pethau drwg yn trial dod ato ni weithiau, mae gyda ni bodyguard gorau. Iawn? A mae hwnna'n hyfryd cofio. A ni wedi yn gyflym a gallwch yn ôl i ystod lawr. O Dduw, ni'n diolch bod ti fel bodyguard, bod ti yn amgylchynu dy hun rownd iddo ni, yn gwarchod ni. Falle bydd pethau drwg dal yn digwydd, ni'n diolch bod ti yna yn dal arno ni ac yn rhoi cwtch mawr i ni'n cadw ni'n saff trwy pob peth. Amen. Mae ganw ni emyn arall. Rwy 274. Goleini ac anfeidrol rym yw hyfryd eiriau'r nen. Pob sillaf ddywedodd ef sydd siŵr o ddod i ben. Fe archodd i mi dorri'r fraich a thynnu'r llygad e. Cafenau allu mewn iawn bryd i wneud. A archodd e, mae'r arglwydd yn gofyn i ni wneud pethau mhawr, ond mae'n rhoi'r nerth i ni i wneud y pethau hynny hefyd trwy ffydd ynddo fe. Ond o'n i sefyll i ganu. Oh,
gawn ni air bach eto o weddi, dyn gilydd arglwydd, i ni yn diolch i ti. Dy bod ti yn dal gafel yn dy blant di. Ac arglwydd ein gwendid ac ein methiannau, arglwydd, dwi ti ddim am ein gadael ni fynd, arglwydd. Ni'n diolch i ti am hyn, bod ni trwy ras wedi'n hachub, trwy ffydd, trwy gredu yn Iesu Grist ac yn yr hyn mae e wedi wneud drosto ni. A dad, ni'n gofyn nawr yn y frwydr yma, i ni ynddi yn erbyn pechod, arglwydd. Wrth wynebu pob math o demtasiynau ac ymosodiadau a heriau gwahanol, arglwydd, a wneud i'n helpu ni. Arglwydd, helpa ni i gymryd pob cam posib, arglwydd i warchod ein hunan ac i warchod ein gilydd. Ond dad, helpa ni ddefnyddio y pethau da ti wedi roi. Arglwydd, ti wedi roi dy air i ni, ti wedi roi gweddi i ni, ti wedi roi yr eglwys, ti wedi roi, cymyn, swper yr arglwydd i ni, ac arglwydd, ni'n diolch am yr bendithion gwahanol yma. Dad, wneud i roi i ni unwaith eto wrth ysbryd di. Arglwydd, wneud i'n helpu ni yn ein gwendid os gweli di fod yn dda. Ac arglwydd, a wneud i siarad â ni nawr trwy dy air. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Trwch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni yn Marc penod 9. A fel Sonia sy'n gynt, yn i'w parhad sy'n gyda ni fan hyn, neu crynhodeb o sgwrs oedd yn mynd mlaen rhwng Iesu a'i ddisgyblion. A Iesu, fel welon ni tro diwetha, yn cywiro'r disgyblion, yn pwyntio allan ei balchder nhw yn y ffordd yn nhw'n ymwneud â'i gilydd ac yn pwysleisio'r angen yma am ostyngeidrwydd. I beidio a meddwl yn rhy uchel o'n hunan ac yn isel o eraill, ond y gwrthwyneb i fod yn ostyngedig yn ein ymwneud ni ag eraill. Ac wrth i ni ddarllen mlaen, mae Ioan yn pitio i fewn yn y sgwrs ac yn dweud rhywbeth sydd yn newid y sgwrs chydig bach am ychydig, a wedyn mae Iesu'n dod ar peth yn ôl, a mae'n gallu teimlo fel petai'r sgwrs dros y lle i gyd chydig bach. Hynny, beth yw'r cysylltiad rhwng yr pethau a'r elfennau gwahanol yma i gyd. A be fi eisiau trial wneud yw tynnu'r cwbl at ei gilydd o dan yr thema yma, sef ein agwedd ni. Okay? Beth yw ein agwedd ni fel Cristnogion? Beth yw'n agwedd ni fel disgyblion Iesu Grist? Beth yw'n agwedd ni at, tri categori o bobl? Ein agwedd ni at y rai sydd draw fyna, ein agwedd ni at y rai sydd draw fan hyn, ac yn anola ein agwedd ni ato ni ein hunain. Felly, ein agwedd ni at y rhai draw fyna. Okay? So fel wedes i, mae Ioan yn dod i yn adnod 38 yn dweud, gwelsom un yn bwrw allan gythreiliaid yn dy enw di, a buom yn ei wahardd am nad oedd yn ein dilyn ni. Nawr, dwi ddim yn hollol amlwg be mae Ioan yn trio gwneud fan hyn. Falle bod e'n trial cyfiawnhau ei hun a'r disgyblion eraill. Mae Iesu wedi bod yn gweud, chi angen bod yn ostyngedig, yn ofalus, a falle bod Ioan yn gweud, hang on, ni ddim yn derbyn pawb, ydyn ni? Beth am y person yna draw fyna? Neu falle bod Ioan yn cymryd rôl Pedr am change. Dyn nhw ddim cweit yn siŵr beth i weid, felly mae'n trial newid y sgwrs ychydig bach. Pwy a oer? Ond yn ymateb Iesu, ni'n dysgu'r egwyddor bwysig yma, sef be ddylse'n agwedd ni fod tuag atyn nhw draw fyna.
Na'r pwy ydw i'n golygu wrth nhw draw fyna? Wel, mae dynnu'r esiampl yma'n does, y person yma. Person rhyfedd mewn ffordd. Maen nhw yn bwrw allan cythreiliaid yn enw Iesu. Felly maen nhw'n amlwg yn rhywun sydd wedi clywed am Iesu, sydd yn gwybod am Iesu, wedi dysgu amdano fe, falle wedi bod yno yn gwrando a dysgu gan yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n amlwg yn berson sydd â ffydd, achos mae'n llwyddo i fwrw allan cythreiliaid. Chi'n cofio, oedd y disgyblion wedi bod yn methu gwneud hynny'n ddiweddar, achos oedd ddim digon o ffydd ganddyn nhw. Mae'r un yma yn llwyddo lle oedd y disgyblion yn methu. A felly mae'n ymddangos fel petai yn ddisgybl, mae'r allanolion i gyd yna, mae'n ymddangos fel petai yn Gristion, ond problem Ioan yw, wel, ond dyw e ddim gyda ni. Dyw e ddim yn dilyn ni. A sylwch, ddim yn dilyn ni, ddim bod e ddim yn dilyn ti, Iesu, ond dyw e ddim yn un o ni. Nawr, mae eisiau bod yn ofalus fan hyn, ni ddim yn gwybod lot. Mae'n sefyllfa anarferol. Fi credu falle y peth mwyaf tebyg gallwn ni ddweud heddi, bydde dyma rhywun sydd yn Gristion, sydd yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn credu'r Efengyl, ond sydd falle'n perthyn i ryw eglwys, neu ryw enwad, neu ryw draddodiad gwahanol i'n traddodiad ni. Be ddylse'n agwedd ni fod atyn nhw? At y Cristnogion sydd yn wahanol i ni, y rai sydd draw fyna fel petai. Wel, mae yna lot gallwn ni ddweud fan hyn wrth gwrs, ond be mae Iesu'n pwysleisio yn y lle cyntaf yw heilioni, ynddo fe? Heilioni. Mae rai pobl yn sôn yn dyn nhw am a generous orthodoxy. Bod ni ddim yn y lle cyntaf jyst yn meddwl, wel, hang on, dyn nhw ddim union fel ni ym mhob ffordd. Dyn nhw ddim yn rhan o'n cylch ni, a felly mae'n rhaid bod nhw ddim yn Gristion go iawn. Na, nid dyna yw'r lle i ddechrau. Hynny yw, eto, ni ddim yn gwybod lot am y dyn yma, ond beth ni'n gwybod? Wel, bod e'n gwneud gwirth yn fy enw i, meddwl Iesu. Hynny yw, mae'n hawlio enw yr arglwydd Iesu Grist, a mae'n cyflawni rhywbeth mawr yn ei enw e, a fel meddwl Iesu, dwi ddim yn gallu rhoi drygair i mi'n fian wedyn. Chymod, oedd y dyn anhysbys yma ddim wedi rhoi unrhyw reswm i'r disgyblion i amau fod e yn ddilynwr i Iesu Grist. A felly yn y lle cyntaf, nid cau e lawr fel sy'n Ioan fod wedi gwneud. Nid ceisio i wachar dde a rwystro fe. Na. Na, bod yn agored, bod yn raslon. Nawr, wedi dweud hynny, mae eisiau bod yn ofalus wrth gwrs. Achos mae Iesu mewn man arall yn dweud, os nad yw rhywun drosto ni, maen nhw yn ein herbyn ni. Right? So bron a bod y gwrthwyneb, neu'r gwrthgyferbyniad efo beth sydd fan hyn, mae'n dweud, y sawl nad yw yn ein herbyn ni droson ni ymau, right? So os nhw ddim yn amlwg yn fy erbyn ni, wel, ni eisiau ystyried bod nhw ar ein hochor ni, ond mae'r un peth yn wir yr ochr arall, os nag yw nhw drosto ni, maen nhw yn ein herbyn ni. A felly mae Iesu yn gwneud yn glir, mae yna terfyn ond oes. Hynny yw, tysach chi'n mynd at y dyn yma ac yn siarad gyda fe ymhellach ac yn ffeindio bod e yn credu ac yn dysgu pethau sydd yn groes i'r Efengyl, yn groes i beth i fi wedi rannu, meddwl Iesu, yna maen nhw yn fy erbyn ni. Ac ar y pwynt yna, mae'n iawn i gwahardd nhw neu i torri cysylltiad gyda nhw.
Ond mae yna le i wahaniaeth barn. Mae yna rai pethau canolog, rai pethau mae pob Cristion, ym mhob oes, ym mhob gwlad, ym mhob diwylliant, ym mhob eglwys, angen credu. Y pethau canolog yna sydd yn ein huno ni, yn ein ffydd ni. Ond mae yna rai mannau lle mae modd i ni i wahaniaethu. Mae yna ddarlun hyfryd o hyn gyda ni yn hanes yr eglwys. Dau gymeriad mawr yma mhrydyn George Whitfield a John Wesley. Ddau yn arweinwyr, yn Gristnogion, amlwg iawn, ond o'n nhw'n anghytuno ar rai pethau. Pethau mawr. Ac dyma rhywun yn gofyn i George Whitfield, wyt ti'n meddwl wnei di weld John Wesley yn y nefoedd? A'r ateb oedd, na. Na. Pam, I fear not, he will be so near the eternal throne that we shall scarcely ever get a sight of him. A wych di. Yn yw oedd na wahaniaeth barn. Ond derbyn, wel na, mae dal yn Gristion a mae'n ddyn diwiol. A felly mae sy'n dweud am yr bobl yma, falle bod ni ddim yn nabod nhw, a falle bod ni yn wahanol iddyn nhw mewn wahanol ffyrdd, ond pwy bynnag pwy bynnag a rydd gwpaned o ddŵr i chwi yw yfed, o achos eich bod yn perthyn i'r Meseia. Yn wir rwy'n dweud wrthych, ni chyll ei wobr. Mae'r bobl yma sydd yn cyffesu ffydd yng Nghrist, y rai yma sy'n dangos ei ffydd nhw mewn ffordd diwiol o fyw, mae ganddyn nhw rhan yn y wobr. Y wobr nefol yma sy'n cael ei roi ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. Felly na'r peth gyntaf, yn agwedd ni at y rai sy'n draw fyna. Mae eisiau ni fod yn raslon, ac yn ddoeth, ac yn ofalus iawn. Yna ni'n dod at yr ail bwynt. Mae Iesu yn sôn am wobr. Hynny yw fod yna etifeddiaeth tragwyddol i bob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A felly mae'n dod nawr ar sgwrs yn ôl chydig bach i'r cylch o'n nhw ynddi ar y pryd. Felly'r ail bwynt. Ein hagwedd ni at y rhai draw fan hyn. Draw fan hyn. Nid mas fyna, nid mewn eglwysi a traddodiadau eraill, ond fan hyn, yn ein cylch bach ni. Me sy'n rhoi rybydd difrifol yn dydy. Adnod 42. Fwy bynnag sy'n achos cwymp i un o'r rhai bychain hyn sy'n credu yno fi. Byddai'n well iddo fod wedi ei daflu i'r môr a maen melyn mawr yng nghrog am ei oddwf. Nawr, pwy o'r rai bychain hyn sy'n credu yn Iesu Grist? Wel, mewn un ystyn, mae Iesu yn cynnwys y gŵr yma. Yn dydi, bod ni ddim yn gwybod lot amdano fe, na'r awgrym, mae e yn un o'r rhai bychain hyn sy'n credu yno fi. Ac wrth gwrs, os chi'n cofio, mae Iesu yng nghanol y sgwrs yma di cymryd plentyn. Ni ddim yn gwybod pwy oedd y plentyn, ond o'n nhw yna yn y tŷ yma. Iesu'n cymryd y bachgen yma, neu'r plentyn yma, yn ei freichiau. Ac fel beth pwyntio ato fe. Ie, y plentyn bach yma'r crediniwr ifanc yma. Ond y gwir yw fod Iesu hefyd siwr o fod yn golygu pawb, yn dydy? Pob un o'r disgyblion. Pob un o'r rhai oedd yn ei ddilyn ei. Pob un hyd yn oed ohono ni yma, y bore yma. Rai sydd wedi dod ato fe mewn ysbryd gostyngedig ac isel ni yw yr rhai bychain hyn. Felly beth os yn agwedd ni fod at y rhai sydd yn agos ato ni? At y rhai sydd dan ein gofal ni? At y rhai sydd, falle'n llythrenol, yn ifanc,
yn ein plith ni, plant yr eglwys, ond hefyd pob crediniwr, pob un sydd yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Beth ddylsyn agwedd ni fod atyn nhw? Wel, y peth cyntaf sydd eisiau dweud yw hyn, nid ein cyfrifoldeb ni yw eu hachub nhw. Okay? Dwi Iesu ddim yn dweud hynny ydy e. Na, wrth gwrs ddim. Does dim gennym ni y nerth na'r gallu i achub neb. I ni'n gallu helpu, ni'n gallu rannu'r efengil, ni'n gallu tystio, ni'n gallu gweddio dros bobl, ond dim ond Duw all achub. Felly beth yw'n hagwedd ni? Wel, ar bob cyfrif, meddai Iesu, rhaid osgoi bod yn achos cwymp. Dyna mae'n dweud yn dyfadnod 42, pwy bynnag sy'n achos cwymp. Hynny yw, ein agwedd ni a'n cyfrifoldeb ni dros eraill yw bod ni ddim yn achosi nhw i faglu. Bod ni ddim yn gwneud unrhyw beth sydd yn mynd i fod yn rhwystyr iddyn nhw. Nawr, ym mha ffyrdd ni'n gallu achosi cwymp i eraill? Wel, mae sawl peth gallwn ni ddweud, ond oes, falle'r un amlwg yw gau athrawiaeth. Dysgu pethau sydd yn anghywir neu'n anwir iddyn nhw. Wrth gwrs fod hynny'n rhwystyr. Yni, os chi'n dysgu rhywbeth iddyn nhw sydd yn gelwydd, yna dyw hwnna ddim yn mynd i'w helpu nhw i gredu yng Nghrist a dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Felly mae'n geiriau ni'n bwysig. A mae'n esiampl ni, wrth gwrs, yn bwysig. I ni'n arwain trwy esiampl yn dyn ni. A felly, os i ni'n dweud un peth, ond wedyn yn byw mewn rhyw ffordd arall, mae hwnna'n mynd i fod yn rhwystyr. Mynd i fod yn achos cwymp. Os yw plentyn neu Cristion ifanc yn gweld ni'n byw mewn rhyw ffordd sydd yn groes i'r efengil ac yn groes i ewyllus Duw, wel maen nhw falle mynd i efelychu hynny yn dydyn nhw. Ffordd arall ni'n gallu bod yn achos cwymp wrth gwrs yw bod ni ein hun yn pechu yn eu herbyn nhw. Bod ni yn eu brifo nhw mewn rhyw ffordd. Bod ni yn achosi niwed iddyn nhw yn gorfforol, yn emosiynol, yn ysbrydol, mewn ffordd sydd yn achosi nhw i droi oddi wrth yr arglwydd. Mae hynny'n digwydd yn dydy, mae'n drist, ond chi'n gweld pobl sydd falle ar un adeg yn dangos diddordeb, ar un adeg yn ei weld yn dilyn yr arglwydd, ond yna maen nhw'n cael eu brifo gan Gristnogion, a felly maen nhw'n pellhau. Mae hynny'n gallu bod yn achos cwymp. Neu gallwn ni hyd yn oed fynd mor bell a dweud bod ni yn arwain nhw ar gyfeilion. Yn yw nid jyst bod ni yn esiampl ni yn wael tuag atyn nhw, ond bod ni'n annog nhw ac yn arwain nhw i bechu mewn rhyw ffordd. A mae Iesu'n dweud yn dydy, mae'r rhyfedd difrifol yma. Os mae dyma chi'n gwneud, os ych chi'n achos cwymp un o'r rhai bychain hyn, un o'r rhai annwyl yma, un o'r rhai yma i fi yn ei caru ac yn ei trysori a wedi rhoi fy mywyd i drost nhw, mae yna'n beth ofnadwy. Fe sy'n dweud, byddwch chi'n well off jyst yn gorffen eich bywyd chi nawr, na hynny. A pam bod e'n gweud hynny? Wel, fi'n credu be mae'n golygu yw hyn. Hynny yw, os chi'n byw fel hyn, os chi'n gweithredu fel hyn, os chi'n achosi cwymp i Gristnogion eraill, mae hwnna'n awgrymu bod chi eich hunan ddim yn Gristion. Mae'n awgrymu bod chi eich hunan ddim yn gadwedig. Ac os ych chi ddim yn Gristion, yna beth sy'n disgwyl amdano chi yw uffern. Nawn ni ddod at hynny mewn moment. Chi'n disgwyl cosb a barn am eich pechod eich hun. A felly, yr peth ola chi eisiau gwneud yw ychwanegu at hynny.
ychwanegu'r pechod difrifol yna, nid yn unig eich pechod eich hun, ond achosi eraill i gwmpo. Mae'n beth ofnadwy yn dydy. Mae'n beth hyll i'w wneud. A felly mae gennym ni gyfrifoldeb. Cyfrifoldeb dros y rhai o'n cwmpas ni. Ond wrth gwrs wedi dweud hynny, mae hwnna nawr mewn ffordd yn dod â ni at ganol y mater yn dydy. Achos cyn bod ni'n gallu meddwl am nhw draw fyna, neu hyd yn oed nhw draw fan hyn, ni angen bod yn sicr o'n calon ni ein hunan. A felly ni'n dod at yr pwynt ola. Beth yw'n agwedd ni ato ni ein hunan? Wrth sôn am wobr, mae Iesu yna yn mynd mlaen i sôn am gosb. Ac wrth sôn am y syniad yma o taflu eich hunan i'r dymderoedd gyda carreg mawr o gwmpas eich goddwf, mae Iesu'n rhoi darlun byw i ni o beth sy'n gwynebu pechaduriaid, sef uffern. Na'r gair ni'n defnyddio. Y gair oedd Iesu'n defnyddio oedd Gehenna. Oedd Gehenna yn le go iawn. Dyffryn tu allan i Jerusalem oedd Gehenna. Ac ar un adeg yn hanes genedl, oedd brenhinoedd drwg yn aberthu eu plant nhw i ddiwiau estron yn Gehenna. A felly erbyn y ganrif gyntaf, erbyn y dyddiau yma, oedd dyffryn Gehenna yn rubbish dump. Okay, dyna lle oedd e'n le brwnt, oedd e'n le aflan, yn lle o'ch chi'n mynd a'ch stwff afiach chi, yn le oedd yn drewi, pethau'n pydru, yn llawn pry a mwydod, a pethau'n cael eu llosgi. Yr pethau brwnt ac aflan yma'n cael eu llosgi o hyd ac o hyd. A mae Iesu'n cymryd y lle go iawn yna, mwyn portreadu rhywbeth hyd yn oed fwy ychafu a mwy dychrynllyd, sef beth i ni erbyn hyn yn galw'n uffern, yn dyfa. Yr lle yma o farn, y lle yma o gosb tragwyddol, y lle yma lle dyw'r pry ddim byth yn marw, a'r tân ddim yn diffodd, y tân aniffodadwy. Ac wrth gwrs, yr unig ffordd i unrhyw un i ddianc o'r lle hwn ac i osgoi y lle hwn yw trwy'r arglwydd Iesu Grist. A dyna yw'r efengil yn dyfa. Dyna sut mae rhywun yn dod yn un o'r rhai bychain sy'n credu ynddo fe, yw gweld mae dim ond fe sy'n gallu fy achub i. Mae beth i fi'n heiddi yw mynd i'r lle aflan hwnnw, ond mae Iesu ar y groes wedi mynd yno yn fy lle. Fod Iesu trwy farw ar y groes wedi cymryd cosb Duw, cymryd y farn, cymryd y felltith arno fe ei hun, fel bod ni yn gallu bod yn blant annwyl i Dduw. Okay? Nawr, dyna sut mae person yn cael ei hachub. Ond os chi eisiau gweld o ddifri lle mae rhywun yn sefyll gyda Duw, wel, ni'n gweld hynny yn eu hagwedd nhw wedyn tuag at bechod. Be mae Iesu'n gwneud yn glir fan hyn yw chibod, os ych chi wir wedi gweld mor ychaf yw pechod, os ych chi wir wedi gweld mor ofnadwy yw uffern, bydd hynny'n amlygu ei hun yn eich agwedd chi nawr. Eich agwedd chi, nid at nhw mas fyna, nid yn bennaf at y rai sydd o'n cwmpas ni, ond yn gyntaf gyd at ein hagwedd ni at ein hunan, yn sefyllfa ein hunan. Mae Iesu'n defnyddio'r darlun graffig yma'n dydy. Mae'n dweud, os bydd dy law di'n achos cwymp i ti, na'r pwynt yn dyfa. Hynny yw yn achos i ti i bechu. Wel, mae angen i ti torri ei ffwrdd. Os yw dy droed di yn achos cwymp i ti, torri fy maith. Os yw dy lygad di yn achos cwymp i ti, tyn ef allan.
Hynny yw, mae angen drastic action. Os ych chi dal yn defnyddio'ch dwylo chi, a'ch traed chi, a'ch llyged chi i bechu, wel, mae'n amlwg bod chi ddim wir wedi deall yr Efengyl. Ond os ych chi wedi gweld difrifoldeb pechod, bod Iesu wedi chachub chi o'r lle ofnadwy hwnnw, chi ddim eisiau aros mewn pechod mwyach. Chi ddim eisiau bod yna unrhyw amheuaeth. A felly mae Iesu'n gweud fod yna bethau, falle yn ein bywyd ni, mae'n rhaid i ni torri nhw i ffwrdd. Cael gwared arno nhw. Chi methu coleddu nhw, chi methu cuddio nhw a'i gwarchod nhw yn eich bywyd chi. Os oes yna rhyw berthynas arbennig, os oes yna rhyw dechnoleg arbennig, os oes yna rhyw raglen dyledu arbennig, os oes yna rhyw beth bynnag yw hi, os oes rhywbeth sydd yn arwain chi i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd ac yn achos cwymp i chi, wel, gwnewch eich iachawdwriaeth chi'n sicr trwy dorri'r pethau hynny i ffwrdd. Ar y gofn bod hynny ddim yn ddigon clir, mae Iesu mynd mlaen wedyn i roi darlun arall i ni. Yn dydy, yn yr adnodau olaf yma, adnod 49 a 50. Mae'n dweud hyn. Blegyd fe helltir pob un a thân. Da yw'r halen, ond os paid yr halen a bod yn hallt, a pha beth y rhowch flas arno. Bydded gen eich halen ynoch eich hunan a byddwch heddychlon tuag at eich gilydd. Nawr, mae'n chydig bach o ddadle am be mae Iesu'n golygu yn union fan hyn, ond y syniad yn fras yw hyn, y syniad yw o aberth. Right? A byddai'r ebyrth oedd y bobl yn mynd i'w cynnig i ddiw, ond nhw'n cael ei rwbio gyda halen. Halen, wrth gwrs, yn rhywbeth sydd yn puro, yn glanhau, yn delio gyda bryntni ac aflendid. A be mae Iesu fel petai'n gweud felly yw i ni fel pobl yn mynd i gael ein puro, neu ein profi yn y tân. A'r cwestiwn yw, oes gennym ni halen yn o'n i'n hunan? Oes gennym ni byrdeb yn o'n i'n hunan? Nawr, lle mae pobl yn dadle yw, ydy'r profi yna'n rhywbeth sy'n digwydd yn y bywyd hwn? Neu ydy e'n rhywbeth sy'n digwydd ar y dydd ola, yn ei ddyfarn? Wrth gwrs, mae'r ddau beth yn wir yn dydyn nhw. Hynny yw, fel ni wedi cyffwrdd arno'n barod, mae pobl mynd i ddangos yn eu bywyd nhw. Dangos yn y ffordd maen nhw'n byw, dangos yn y ffordd maen nhw'n ymateb i sefyllfaoedd, dangos oes na halen ynddyn nhw, ydyn nhw'n bir, ydyn nhw wedi cael eu puro gan yr arglwydd tu fewn. Ac yn sicr beth bynnag sy'n digwydd ar ddydd y farn, ar y dydd ola na pan mae pob peth yn dod i'r amlwg, fe fydd e'n glir yn bydd. Pwy yw'r rhai sydd wir wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Bydd rai yn y dydd yna'n gallu sefyll, a bydd rai yn cael ei bwrw i uffern. A'r cymhwysiad felly, i bob un ohoni, beth yw'n agwedd ni at ein hunan? Wel, mae eisiau ni sicrhau fod na halen yno ni'n hunan. Mae Iesu'n gweud, bydded gen eich halen ynoch eich hunan. Sut mae cael yr halen yma? Sut mae cael ein puro? Sut mae cael ein glanhau? Wel, dim ond trwy ffydd yng Nghrist. Credu ynddo fe. Gweld y cwbl mae e wedi wneud drostoch chi, a byw eich bywyd chi nawr mewn ei ddiddod iddo fe. Nawr, swn ni'n mynd i weld hynny yn ein bywyd ni? Wel, mae Iesu'n gweud un peth ola, jyst i gloi fan hyn. Swn ni'n crynhoi hyn i gyd? Wel, ni wedi sôn am y pyrdeb yn do, y pyrdeb yn ein bywyd ni. Ond mae Iesu'n gweud yn dydy, byddwch heddychlon tuag at eich gilydd. A fan hyn, wrth gwrs, mae'r sgwrs yn
yn dod i ben, yn dyfa. Hynny yw, sy'n nath y sgwrs ddechrau, oedd y disgyblion wedi bod yn cwmpo mas ymhlith ei gilydd. Ac yna ni'n clywed gan Iowan, ond nhw hefyd wedi bod yn cwmpo mas dy pobl mas fyma. A mae'r perygl bod nhw'n mynd i hyd yn oed cwmpo mas gyda'r bobl oedd yn ei gofal nhw. A be mae Iesu'n gweud yw hyn, na. Hynny yw, os ych chi wedi cael eich piro, os ych chi wedi cael eich achub o'ch pechod, os ych chi ar waith yn fwriadol yn trial torri ffwrdd unrhyw bechod ynoch chi eich hunan, yna bydd hwnna'n ymlygu ei hunan mewn ysbryd o heddwch. Gofal am y rhai sydd yn agos ato ni. Tynerwch ac amynedd hyd yn oed tuag at y rhai sydd ymhell. Bydded gennych halen ynoch eich hunan, a byddwch heddychlon tuag at eich gilydd. Diolch iddo, nhw'n i weddio. O arglwydd ni'n diolch i ti am y pethau ni wedi clywed. Dad, ni'n gwybod mae crynodeb sydd gyda ni fan hyn o sgwrs ehangach a arglwydd falle bod yna rai o'r pethau ni wedi clywed sydd falle wedi teimlo'n yn aneglur a'r cysylltiad yn anodd i'w gweld. O, ni'n gofyn nawr, neu di barhau'n helpu ni i ddeall, helpu ni i gofio, helpa ni i gredu, helpa ni i weithredu ar beth ni wedi i glywed. A Dad, wrth i ni ddod at swper yr arglwydd yn awr, a cymuno gyda'n gilydd. O arglwydd, a wneud i fod yn y canol. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr yma rhif 763. Mae o ddiwedd y llyfr yma sy'n sôn am y plant. Ond wrth gwrs, ni gyd yn gallu canu y geiriau yma fel Cristnogion. Add fwy'n Iesu'r ceidwad mawr, ddaeth o'r nefoedd wen i lawr. Derbyn fawl, un bach fel fi. Am i farw drosom ni. Add fwy'n Iesu, cofio rwyf, i ti ddioddau marwol glwyf, ac i ddweud am blant fel ni, caint ddyfod at ti. Add fwy'n Iesu, gwel yn awr, blentyn wrth dy draed i lawr. Mor fychan y dwy fi, gad i'm ddyfod at ti. Gad i'm lechu wrth dy draed, golch fi Iesu yn dy waed. Rwy blentyn bychan le gyda thi, yn heirnas ne. Nawr ni sefyll i ganu.
Dan ni'n dod at y cymyn, swper yr arglwydd, swper heddychlon yw hon. Mae'r swper yma'r bara a'r gwin yma'n cyhoeddi heddwch. Heddwch rhwng o ni a Duw. Heddwch sydd wedi dod i ni trwy farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ond ar sail hynny wedyn, heddwch gyda'n gilydd. Ac i ni'n dod fel teulu eglwys i gyd fwyta gyda'n gilydd. Ond mae yna wahoddiad hefyd os oes yna rhywun yma sydd ddim yn perthyn i'r eglwys hon, falle o gefndir neu traddodiad gwahanol, ond mae'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu yn unig fel eich arglwydd a'ch gwaredwr, i ni'n gallu cymryd o'r yr un dorth, yr un cwpan, yn un bobl i'r arglwydd. Ac mae'r bwrdd yma felly yn cyhoeddi heddwch i'r rhai sydd ar y foment ddim eto'n credu. Os chi yma, chi ddim yn Gristion, chi ddim yn siŵr lle chi'n sefyll, yna mae'r arglwydd Iesu trwy'r pethau hyn yn dangos mewn ffordd arall eto be mae wedi wneud drostoch chi a be sydd ar gael. Bod chi yn gallu dod at yr arglwydd a chi'n gallu dod yn rhan o'i bobl trwy ffydd. Os chi ddim yn Gristion, yna ni'n gofyn i chi beidio â chymryd, ond dynyddio'r amser yma nawr i geisio'r arglwydd, i ofyn iddo fe am heddwch cydwybod ac am faddeuant a bywyd newydd. Os ych chi yn Gristion, cymerwch a bwytewch ac yfwch yn llawen. I ni mynd i ofyn i Rodri weddio, roi diolch, yna byddwn ni'n dosbarthu os newch chi gadw'r bara a'r gwin a wedyn ei arwain wrth i ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch, Rod. Yn i weddio. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti bod ti'n cofio mae llwch i ni. Ti'n cofio bod ni'n bobl gwan, yn bobl anghofus, yn bobl sydd yn araf i ddysgu. Ni'n diolch i ti felly am yr elfennau yma i atgoffa ni o'r arglwydd Iesu Grist a'i waith gorffenedig droso ni. O Dduw, ni'n rhyfeddu bod yr hwn oedd yn gyfiawn, yr un oedd yn berffaith ym mhob ffordd, yn ceisio heddwch a yn trin pob peth gyda gurddas a yn union fel o'n nhw'n heiddi. Ac eto bod nid yn unig bod wedi torri troed neu llaw neu llygaid, ond bod ei gorff cyfan wedi dorri. A hynny syntod, mwyn ni. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod hyd yn oed wedi dorri oddi wrth i dad. Ac hynny mwyn i ni gallu fwynhau holl fendithion y mab. O arglwydd, nid i bod yn drigarog yn ni. Ac arglwydd, ni'n gweddio bydde ni nawr wrth gymryd y bara'r gwin hwn nid yn unig yn atgoffa'n hunain o'r arglwydd Iesu Grist, ond trwy dysbryd i bydde hynny'n cael ei gymhwyso i'n calonnau ni. I arglwydd fel bod ni'n byw yn llawn diolchgarwch, yn llawn i ddiddod. Yn diolch bod yna heddwch, nid yn unig rhwng o ni a ti,
ond oherwydd hynny rhwng ni a phawb arall. Arglwydd trigyrha wrthyn ni felly ni'n gofyn. Ni yn diolch i ti, bod ni dim ond yn cymryd yr elfennau yma tan bod ti yn dod. O Dduw, ni'n ymwybodol ar ddydd y farn bod na rhannu. O Dduw, ni'n gweddio. Ti helpu ni ddifrifoli. Ac o Dduw, bydde ni ar y dydd hwnnw yn llawenhau. Am bod dim angen yr elfennau mwyach. Bod gyda ni yr oen i hun. O Dduw, cofia ni nawr ni'n gofyn. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Sori, un peth pellach. Bod e mewn llythrennau bras yn fynodiadau, nes i dal anghofio, bod ni yn llawen iawn yn derbyn Rodri George i aelodaeth o'r eglwys y bore yma. Mae Rodri wedi bod yn astudio i ffwrdd, mae'n ôl am flwyddyn, wedi gwneud cais i ddod yn aelod o'r eglwys. Ni wrth yn bodd bod wedi gwneud y cais, wrth yn bodd yn ei groesawiau. Y bach yn drist bod wedi torri i law, a felly ddim yn gallu cyfeilio am ychydig. Ond by ni, ni wrth yn bodd. Felly, a fi yn falch, mae'r llaw chwith wedi torri, felly allai stiglo i law y fe. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yng Nghorinth. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Ydych ni fwyta'r bara gyda'n gilydd.
Rwy'n modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch chi cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn. Rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Rydych ni yfed gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw i mawr yw ein diolch i ti. Rwy ti wedi ein bendithio ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd trwy'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch i ti am yr hyn i newydd ei ddathlu arglwydd, bod na bywyd tragwyddol i'w gael trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad e. Arglwydd i ni yn gweddio yn arbennig dros Rodri yn diolch amdano fe, diolch am ei ffydd e, diolch am ddod o fe nôl un plith ni, a ni'n gweddio dy fendith di arno fe ac arno ni fel eglwys arglwydd. Arglwydd wneud i yn gwarchod ni a fe yn yr misoedd a'r blynyddoedd i ddod. Ac arglwydd ni'n gofyn nawr am bob un ohono ni, wneud i weithio yn ein calonau ni. Arglwydd, trwy'r air, trwy yr hyn ni wedi glywed, trwy'r hyn ni wedi ganu, trwy yr hyn ni wedi i fwyta i yfed gyda'n gilydd. Arglwydd, trwy'r cwbl, gweithio yn ein calonau ni. Am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu unwaith eto wrth i ni orffen ein hoedfa ni. Iesu cryf a charedig, os y syched arna fi mentra at o ef. Ni chei orffwys heb ei ras mentra at o ef. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.